Hello, takulandirani kuno ku Mapena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ngolemekezeka ndi dzina la Mulungu nthawi inoyo pamene tikuyankha nawo funso kuthandizana ndi Sister Malere kapena kuti Tendai Malere anathandizira kuyankha funso la m'bale amene m'baleyo kwambiri amafuna kudziwa nkhani imene imapezeka pa Exodo chapter number 19 verse 15 ya chimene Mulungu ananena kuwapatula ana Israeli kuti asagone ndi azikazi awo m'manyumba, m'zipinda, pa bedi pamene akukonzekera kukakumana ndi Mulungu. Ndiye wofunsa amafuna kudziwa kuti n'chifukwa chani Mulungu akuwaletsa anthu kugona ndi akazi awo pamene akuyembekezera kukumana naye. Kodi Brother Twaibu muli ku chipembedzo cha Satana, nkhani yogonana m'banja atukoma munkayiona bwanji pakati pa anthu opemphera, komanso mozamirako pang'ono? Kwenikweni chimene chimachitika ndi chani pakakhala kuti anthu akukonzekera kukakumana ndi Mulungu? Ndidaoneranso Davide pamene anali kupita ku nkhondo ya Mulungu, chinaletsedwa kukagona ndi mkazi wake pamodzi ndi asilikali onse. Nanga ife kotero pomaliza ndi funso, tikukonzekera kubwera kwa Yesu Khristu, palibe chiopsezo chilichonse chimene tikuyenera kukumana nacho? Ndiganiza kuti ine Twaibu Ahmadu Hamid Ali ndi amene ndakufunsira mkoni bwino funsoli, ndipo mwina iniyo mmafuna kufunsa choncho mosiyana ndi mmene inu munafunsira eni akafunsoli. Kafunsidwe kanu koyamba kanatenga nawo mbali kwambiri, kukhala ngati mukunchita accuse Mulungu chifukwa mugwiritsa ntchito mafunso mobwerezabwereza kuti chifukwa chani Mulungu, chifukwa chani Mulungu. Kotero ndiyambire ndikuyamikira kuyankha kwa mchemwali wanga Thokozani amene anayesa kufafaniza kuti sibwino kukhalira kufunsa kuti nchifukwa chani, nchifukwa chani. Zoona kafunsidwe kena kamakhala kabwinobwino, koma mwina nthawi zina kaperekedwe kafunso kamatha kutipulumuka. Kotero tikuyamikani chemwali kuti mwatithandizira kukonzetsa mafunsidwe abwino pamene m'baleyi anakoka mufunso lake ngati kuti akumpasa mafunso Mulungu, chifukwa chani, chifukwa chani. Koma ineyo mmene ndamvera funsoli nkutheka kuti amafuna kufunsa ngati mmene ndafunsira inemo. Tsono ndiyenera kuti ndithandizane nanu chemwali kumuyankha m'baleyi mbali iyi imene ndamvanso ine, inonso mutamva mbali inayi. Choyambirira m'bale ndimafuna ndikuyankheni kufotokoza kuti kugonana kwa pakati pa mwamuna ndi mkazi kwakhala kulipo kuyambira pachiyambi pamene Adamu ndi Hava analengedwa ku munda wa Edeni. Tonse timadziwa kuti chiyambi chathu timayambira pamenepo. Ngati kudali chiyambi china kale, Baibulo limenelo tilibe, tili ndi limene lilipo lero, limene likuyambira ku buku la Genesis. Wolemba buku la Genesis chapter number 2 amatifotokozera za mkumano. Chapter number 4 amatifotokozera verse number 2 ngati sindikulakwitsa, amatifotokozera za mkumano umene unalipo
pakati pa mwamuna ndi mkazi, ndipo baibulo likuti kunayamba kubadwa ana amuna ndi akazi mwachidule. Kukumana kwa mnyumba kapena kuti kukhalira pamodzi kwa kuchipinda pakati pa mwamuna ndi mkazi, malo aliwonse amene mungakhalirewo, mukangoti kukhala pamodzi ndiye kuti mwalankhula chinthu chimodzi mwa chimene Mulungu anachitenga ndi kuchipereka chaulere pakati pa mwamuna ndi mkazi, kuti awiriwa azikhala pamodzi mozama. Ndi system imene Mulungu anakhazikitsa pakati pa anthu obadwa ku dziko lapansi, a great system in entire humanity. Ndi kukhala pamodzi kwa mkazi ndi mwamuna ndi cholengedwa cha Mulungu. Mwa njira ina, pamene Mulungu analenga munthu anamulengeratu ndi system imeneyo pomukonza mzibambo ndi ziwalo za chibambo zake. Ndi system yokonzedwa ndi Mulungu. Polenganso mkazi mmene alili mkazi, ndi system yolengedwa ndi Mulungu. Pachokha chimenechi nchabwino ndipo si choyipa, chifukwa adachipanga ndi iyeyo. Kugonana sikunakhalepo chifukwa cha chifuniro cha munthu, koma kunakhalapo chifukwa cha chifuniro cha Mulungu. Kotero kuti funso lanu achimwene lopita mbali yakuti kugonana nkoyipa tikuone bwanji pamene Yesu akubwera, chifukwa anzathu analetsedwa kukagona ndi akazi pa masiku atatu akuyembekezera kukumana ndi Mulungu. Ayi, tiyenera kuti tipite pa vesi nambala 19 imene inuyo mwayipereka, chapter number 19 verse 15, kumene inuyo mwapereka ganizo ndi lingaliro la funso lanu. Choyamba, dziwani kuti vesi number 15 ya chapter 19 sikudzudzula chisembwere. Kayangwiritse ntchito chichewa chimenecho ndalakwitsa ndikati chisembwere ndi mchitidwe ogonana kunja kwa banja, koma ndikoze chichewa. Ndipine kuti baibulo pa vesi number 15 ndikufuna inuyo mchimwene mumve sikuletsa kugonana. Muyenera kumva bwino, chifukwa mawu a Mulungu sazitsutsa okha. Kugonana kunali kulipo kale, kumene Mulungu anakupereka ngati mbali imodzi ya system za anthu zimenenso zidzathandizira kuti anthu achulukane, monga mmene mukuvera pa Genesis chapter number 4 mungoyambira 1 muzisika m'munsi, koma ine ndikuchita ndi vesi nambala 2 mupeza zimenezo. Sipokhapo ndikupasansoni vesi ya buku la Miyambo chapter number 5 verse 18 mpaka 19. Pamenepo tiwerenge chimwene pamene tikuyankha funso limeneli. Vesi nambala 18 ikuti adalitsike kasupe wako, ukondwerere ndi mkazi wakukula nayo. 19 akuti ngati mbawala yokonda ndi chikhomo chachisomo, maere ake akukwanire nthawi zonse. Ukondwere ndi chikondi chake osaleka, pakuti ukondweranji mwananga ndi mkazi wachisembwere. So mukafika pa verse 20 ndi pamene tsopano ndingapite mbali yanu, koma mukachoka verse number 19 ndi 18 mupeza kuti ndi Mulungu akulankhula ndi olemba buku la Miyambo kupereka kukumana kwa pakati pa mkazi ndi mwamuna kuti nkwabwino, chifukwa chimenechi Mulungu anachipanga ndipo nchabwinodi, ndipo ndi chimodzi mwa zinthu zabwino zimene munthu analandira ataberekedwa ku dziko lapansi, atalengedwa ku dziko lapansi. Chimodzi mwa chinthu chimene anapatsidwa chaulere chosangalatsa kwambiri pa moyo wa munthu ndi mkumano wa pakati pa mkazi ndi mwamuna. Ulibe kugula ndi ndalama, tinangoulandira kuchoka mu system yakakonzedwe kathupi la munthu.
mumadziwa inu system imeneyi ikaleka kugwira ntchito kuli kukuwa kunjaku, akukuwa azibambo ali ndi mamiliyoni, akukuwa azibambo ali ndi zochitika, ali ndi manyumba, akukuwa ali ndi ma private jet. Koma ngati system imene ingayime ndiye kuti chinthu chabwino chalandidwa pa moyo wa munthu, chimenechi chikachoka anzanu akusakasaka chimenechi mmakomo mwa sing'anga, mwa mankhwala, mmapemphero kuti ibwererenso, chifukwa nchokoma ndiponso nchokondweretsa chalankhulidwa choncho. Angochiwonjezera kunena kuti pali maere ake amkazi akukwanire nthawi zonse. Mupeze kuti pakati pa system imene Mulungu anapanga kwa inu zibambo, mzimayi anampasanso maere. Baibulo kuti maerewa akukwanire pamene pato akunena za mabere enieniwa, palibe chauzimu chilichonse, akunena mabere ngati a mkazi wina aliyense, kuti ndi chimodzi mwa chimene anampatsa munthu wamamuna kuti akachipeza chinkwanire. Inunso mumaona kuti zikafika pamenepo mumakhuta, mumakwanira, mumaposa kuunjika siliva ndi golide. Ikafika nthawi ya pologalamu imeneyi, magalimoto amakhala panja, mwana wobereka nokha amakhala chauko, makhala awiriwiri. Ndi pologalamu yakuti simmapitanso nzovala, muja analili m'munda mwa Edeni. Chinthu chimenechi ncholandirika, nchovomerezeka, ndipo chinachita kuperekedwa ndi Mulungu. Kotero kuti tili ndi mavesi wochuluka m'Baibulo. Mupita kwa Aheberi chapter number 12 kuyambira verse 4 inafunika ndikadawerenga kuti ndikutanthauzireni. 1 Korinto chapter number 7 kuyambira verse yake ya number 33 mpaka na verse number 34. Mukanayipeza nkhani imeneyi, mukapeza kuti ndi chopereka chimene Mulungu adaperekeratu yekha. Munthu sugula mkumano wa mkazi ndi mamuna, ayi, adaupereka. Ndiye chimake chenicheni Edinburgh ya ukwati, Qatar ya banja imeneyi ndi Singapore ya ukwati, ya mkumano pakati pa kukhala kwa mkazi ndi mamuna. Oklahoma ndi imeneyi. Kotero kuti palibe munthu pansi pa nthaka amene sachisowa chimwemwe ichichi. Ndi mphaso ya mtengo wapatali. Mukazakhala nacho inu ngati munthu wamkulu muli nacho, mudakhalapo ndi akazanu kapena muli nawo, mkhale nawo lero, mukamaliza mulingalire bwino zabwino zimene mwaziona pa nthawi imeneyi. Muziyerekezere kuti zikadakhala ndi mtengo kuti nkagule, nkadakagula ndalama zingati kuti zikhale m'thupi mwanga. Ndi chimodzi mwa chinthu chapamwamba kwambiri kuposa material thing chimene Mulungu adapereka. Tsono ndikuyambira konseku kukupasani chithunzi kuti chapter number 19 verse number 15 ya Exodo sakupanga kondemu kukumana, ayi. Pamenepa amanena za physical and spiritual. Simukumva pamenepa, ndibwereze. Akamanena za verse number 19 pali zinthu ziwiri, pali thupi ndi pali chauzimu chimene chikufotokozedwa pamene papa. Koma nkhani yayikulu mupeze kuti pakati pa chinthu chokoma choterechi Mulungu anali ndi njira zake zimene amafuna kuti munthu achite pamene akukumana ndi iye. Ndecha mukawerenga Baibulo likupatsani mawu akuti mudzikonda Mulungu ndi mtima wanu wonse, ndi nzeru zanu zonse, ndi mphamvu zanu zonse. Mukatenga vesi limeneli muzapeza kuti mu nzeru zanu zonse, mu mphamvu zanu zonse, mtima wanu wonse, zinthu zitatu zonsezi mukazipeza mu mkumano wa mkazi ndi mamuna, zimagwira ntchito pamene inuyo ndi akazanu mukukumana, ine ndi akazanga tikukumana. Zinthu zitatu zonsezi zimagwira ntchito yake.
uzikonda mkazi ako kapena kuti uzikonda Mulungu ndi mtima, ndi mphamvu, ndi nzeru. Zinthu zitatu zonsezi zimagwira ntchito pamene mukukumana ndi akazanu. Na Baibulo likuti ndetu koma muzikonda Mulungu ndi mtima wanu wonse ndi mphamvu zanu zonse. Akufuna kunena kuti muchotse zinthu zitatu zija zimene zimakagwira ntchito nthawi imene mukukumana ndi akazanu, zipite ku pologalamu imene Mulungu wakupatsani. Ndikhulupirira kuti mukundimva. Mutakhala kuti chichewa chikukuvutani kumva audio yokhayi, pezani ma interpreter achingerezi kuti inu achimwene mumve, chitakhala kuti chichewa chikukuvutani kumva. Ndili pa vesi namba 15 imene mwatipatsa, imene Exodo akulemba kusonyeza kukonzekera kukakumana ndi Mulungu, ndiye pali zimene akualetsa kuti asachite. Tsono ine ndikubwera kufotokozerani kuti mumve chichewa. Mkumano wa pakati pa mkazi ndi mwamuna umafuna mphamvu, umafuna nzeru, umafuna mtima. Na Baibulo likuti muzikonda Mulungu. Musayiwale kuti pa nkhani yakuti muzikonda Mulungu ndi mtima wanu wonse, ndi mphamvu zanu zonse, ndi nzeru zanu zonse, tili ndi chaputala mkatimu akuti muzikonda akazanu. Mkazanu muzimkonda, mkazi azimvera. Na dilu ikuchitika pano akulankhula ndi azibambo amene kuyambira kale lonse mwambo wa pamene Baibulo limalembedwa, mwamuna amasogoza, mkazi amabwera kumbuyo. Nditamverani, Baibulo likuti muzikonda. Pa nthawi yomweyo anakupatsani kukonda zinthu zingati? Ziwiri. Muzikonda Mulungu komanso muzikonda akazanu. Tsopano zikondi ziwiri zakhala mwa inu pa nthawi imene Mulungu akufuna kukuyitanani. Muimve vesi nambala 19, chapter number 19 verse 15 kuti akufuna chikondi chimodzi chigwe kuti chitsale chimodzi. Hallelujah to the Lamb of God. Ndikuganiza kuti interpretation imene ndikupasani ndikuthandizidwa ndi Mulungu, si nzeru zanga. Tamvera na chimwene. Baibulo likuti muzikonda mkazi, at the same time akuwuzanisoni kuti muzikonda Mulungu. Tsopano Mulungu wayitana munthu amene kale ali ndi chikondi chimene ampatsa kuti azikonda koma mkazi. Nthawi iyi tsopano Mulungu akufuna moyo uja awubwereke kuti ukachite ntchito yapaderadera ya Mulungu. Ndi akuchita bwa akuyamba kulankhula tsopano pa vesi namba 15 ija kuti mawa ndi mkucha tsiku lachitatu inu ndi ine tikumana, ndi tsopano mukufunika mukonzeke. Ndi akuyamba kuafotokozera zoti akonzeke. Mwina inu mwangoonapo chisembwere chokisole, mwangoonapo mkumano ukhawo wapakati pa mkazi ndi mwamuna, koma lamulo limene ankafuna kuti Mulungu achite pa nthawi imeneyi muona kuti akuyambira kutchulanso zovala. Pamene poti pali zovala akunena kuti mutsuke zovala zanu. Ndikhulupirira kuti mukundimva chimwene. Atanena za zovala ndi pamene amanena kuti musakagone ndi akazi. Pamveke pamene kwambiri ndikufuna ndingochedwa pomwepa kuti mwina inuyo amene ndikukuyankhani mumasuke bwino, chifukwa ine ndakumvani kwambiri mufunso lanulo. Mwinanso ndamva kusiyana ndi mmene inuyo mafunira kuti mumve, kapena kusiyana ndi mmene mufunsa mumamvera. Ine ndikuyankha deeper than you. Tamverani. Mkumano wokakumana ndi Mulungu akuyitana anthu amene awuza kuti azikonda Mulungu ndi mtima wawo wonse. Pa nthawi yakuti akukakonda Mulungu ndi mtima wawo wonse, anawuzanso kuti azikonda mkazi. Tsono pamene mukupita kwa Mulungu, chimene Mulungu akufuna kuchita pamenepo ndicha akubwereka moyowu uzimitse mbali imodzi ya chikondi cha pa mkazi
chimenechi chimafika pa chimake penipeni London yeniyeni ikamachitika, mumafika pa Edinburgh muthandizidwa ndi chikondi chicha, chifukwa baibulo lanena kuti pa nkhani imeneyi munthu azikonda Mulungu ndi mtima wake wonse ndi mphamvu zake zonse ndi nzeru zake zonse. Nanenso ndikamakhala ndi akazanga, mtima wanga, nzeru zanga, mphamvu zanga zimayenera kuti zivumbuluke, zichigwire ntchito pachokha kuti mwambo umenewu ochitikira ku Argentina mkati mwa tauni ulongosoke bwino. Zinthu zitatuzi zimayenera kugwira ntchito. Na awa kapena inu m'bale mulimve vesi limeneli ngati kuti inali preparation time, kapena kuti nthawi yokonzekera kukumana ndi Mulungu. Ndiye kuti pamene munthu akupita kukonzekera kukumana ndi Mulungu, anayenera kumuwuza kuti munthuyo azimitse kaye machanelo awawa apalandaniwa, kuti pamene akupita kukakumana ndi Mulungu itsale mbali imodzi. Kuzimisa machanelo awawa apa Edinburgh zimathandizira kuonetsera chikondi chimene munthu ali nacho ndi kumvera konse kumene ali nako pa Mulungu, posiya zimene zili zosangalatsa kwambiri kwa iyeyo ndi kupanga za Mulungu. Ndi chimene muchione kapena chimene ndikuchiona ine pa verse number 15. So tamverani ndibwereze kuti mukawerenga verse number 15 ya Exodus chapter number 19 imene mwafunsa, ndikugwiritsa ntchito chizungu kuti inali preparation time. Ndi amachita prepare for time, anayenera kuchita prepare for physical thupi, achitenso prepare for spiritual. Ndiye kuti pofuna kuti akakonzekere kukonzekera Mulungu mthupi, zinthu zonse zapamwamba za thupi zimayenera kuyima. Ndibwere ku mpingo wa Mulungu, chinthu chimenechi muchimve audio iyi momveka bwino, koma makamaka mudalankhulako ndi amene samamva chichewa, mulankhule nawo mchizungu kuti akamve chichewachi. Pamene tikupita kokakumana ndi Mulungu, ma special events akukumana ndi Mulungu wathu, tiyenera kuzindikira kukonzekera pamene tikufuna kukumana ndi Mulungu. Mulungu anatiphunzitsa pa verse chapter number 19 verse yake number 15 kuti tidzichita cha tidziyamba itazimitsa chikondi chimodzi, kumene kumakhala mtima wathu kumodzi, kumene kumakhala maganizo athu kumodzi, kuzime kumeneko. Munamba mwamvonapo chimene chimachitika mumtima mwanu mukamva zonena kuti akazi wanu akugwiridwa ni munthu wina, muzaone chimachitika ncha, muzapeza kuti mtima, mphamvu, maganizo kapena kuti nzeru, zinthu zonsezi zimachita spark ndi zimawira mutu mwa munthu. Ndi muja ena makangozipha ngakhale nkuzerezeka, ndi muja ena mumaona kuti sangadye, munthu umatha kuyenda wapansi kuchoka pena kupita pena. Ine namuona m'bale wina titapita kopemphera itampeza nkhani imeneyi. Msonkhano tinamaliza koma tonse tili okhuzidwa, pafupi tinangonena kuti msonkhano timalize panopa tidzipita. Nzathu atawira, chimawiritsa maganizo a munthu, chimawiritsanso mtima wa munthu. Chifukwa chake kukumana kwa ukwati kumene tikunena pamene papako kwa mwamuna ndi mkazi kumachita limodzi ndi thupi komanso mwazi wa munthu, kumachita limodzi ndi nzeru komanso ubongo wa munthu. Zinthu zonse zimachita nawo limodzi pa mkumano wa pakati pa mwamuna ndi mkazi. Pamene munthu akupanga preparation zinthu za Mulungu, ndi bwino nthawi zambiri kuyimitsa kaye pulogalamu imeneyi ya pampasayi, kuchita kaye za Mulungu pa nthawi imeneyo, chifukwa mumangoonetsa kuzipatula kwanu.
koma verse number 19 iyi ndimafuna ndikuthandizeni, chapter number 19 verse 15, ndikuthandizeni ofunsa ndibwereze pamenepa. Sakupanga kondemu pologalamu ya mkumano, sakuononga polojeketi ayi, sakudana ndi polojeketi iyi, koma kuti akufuna mtima wa munthu uchite concentrate chinthu chimodzi, chifukwa ichichi chimakhuzanso zinthu zonse zimene mulunguso amazifuna. Kandiumveka chichewachi kani, chifukwa baibulo limafuna muzimkonda mulungu ndi mtima wonse, muzikonda mulungu ndi moyo wanu wonse, muzikonda mulungu ndi nzeru zanu zonse. Ndipo zinthu zitatu zomwezi ngakhale mutayitana anyamata biology, kaenda science, kaenda chemistry, akuuzeni chimene chimachitika pamene munthu ndi mkazi akukumana. Mukapeza kuti zinthu zitatu zonsezi zimene mulungu akuyitanisazi zimakhala zili pa busy kuti pologalamu imene ja project jaichitike. Zinthu zonsezi zimafuna kuti zikhale active. Chikafa chinthu chimodzi pamenepa ubongo ukazizira, nkhani zosausatu zimenezo brother wamangokhala sapita nawo kumene kukupita maganizo anu. Chimodzi mwa zinthu zitatuzi, nzeru, mphamvu, mtima, chikondi. Zinthu zitatu zimene zizi zikangobalalika, inu ndikukuwuzani kaya palibe munthu amene angayendeyende mtawuni ya Edinburgh kumacha mpaka na mama uwo kucheramo. Zakanika kuti munthu akaona Oklahoma. Zinthu zitatuzi zikakhala kuti zaigonja. Sono nimafuna kuti muimvesese verse number 15 kuti mulungu sakulesa project, koma akufuna kuti zinthu zitatu zimene zimagwira ntchito pa nkhani imeneyi zisachitike, kuti zitatuzi zipite zikachite concentrate zinthu za mulungu. Chifukwa chake mwalipeza verse liti limeneli. Tsono ine kaja nkuyankha ndimatalikira kwa pang'ono ncholenga choti munthu amvesese. Ndikuti ndikakupasani nkhani imeneyi muyeneranso kuti mukazindikire chinthu tsopano chachiwiri chimene inu muwafunsa kuti nanga kodi brother Twayibu muli ku chipembedzo cha Satana, nkhani imeneyi munkayiona bwanji? Ndisanayankhe imene tinkayionera nkhani ya mkumano pakati pa mkazi ndi mamuna, ndibwereze gawo loyambali kuti niyo mumvesese musanapite kwinapo. Ndanena kuti vesili sili kudana, sili kuchita kondemo mkumano wa anthu awiri ayi, koma inali nthawi ya preparation time. Ndi anawuza kuti zinthu zimenezi zisachitike ngakhale muli mkati mwa ukwati amene akupita kukakumana ndi mulungu pa 3 days. Koma musayiwalenso kuti pamenepa anayikaponso mwambo wakuchapa zovala kuti uchitike. Tsono tivindikire tipite chigawo chachiwiri cha funso lanu. Munkaziona bwanji? Ife achipembedzo chakale cha Satana tili kumeneko. Nkhani iyi pabanja inkatikhuza pa zifukwa imachokera m'Baibulomu ku Levitico chapter number 15 verse number 19. Chifukwa chake Bible likuletsa kumenekoko kugonana ndi mkazi wako ali ku period. Ndiye nkhani ndi zambwe za chipangano chatsopano, sole chipangano chakale zinkachitika bwanji? Udali ngati umodzi mwa mwambo umene unkakana, chifukwa mzimayi akakhala pa nsambo ankatchedwa kuti odetsedwa. Tsono miyambo ina inkangoutengabe ngati mwambo ogonana pakati pa mamuna ndi mkazi kuphatikiza kukhala kuti ndi chimodzi mwa chinthu chodetsedwa, chifukwa period imachoka kudera lomwero imene inkaletsedwa kukachisiwa. Ngakhale period ikhale kuti kulibe, munthube akadusa ku Argentina, akadusa ku Edinburgh, akadusa ku London, kaya adusa ku Oklahoma, amatengedwa kuti wadetsedwa. So
So view imeneyo inagona m'maganizo a miyambo ya Chiyuda mpaka Asilamu. Musayiwale kuti Msilamu ndi Muyuda ndi amodzi. Ndipo ine kuzama bwino kwenikweni kwa nkhani imeneyi ndinakuphunzira ndili Msilamu kuti ngakhale ndi akazi anu koma mukangogonana mumakhala kuti mwadetsedwa, ndipo mumafunika mupemphere pemphero la janaba, chifukwa janaba ndi muyeretsi wachisembwere, muyeretsi wogonana, mumakhala kuti mwadetsedwa, ndipo mpaka na musambe. Baibulo kanikolo ani imalimbikitsa kuti munthu akangogona ndi nkazache asangolowa mbulangeti, apite ku bafa akasambe, kuti pogona pake pakhale twahala, pakhale poyeretsedwa. Imeneyo ni miyambo ya Chiyuda imene Asilamu nawonso anayitenga, Ayudanso adatenga yomweyo. Koma mbali ya pamenepa poletsa kukhala pamodzi ngakhale muli m'banja pa miyambo ina, tili ku chipembedzo cha Satana padali ziwanda zimene nthawi zonse zinkachita limodzi ndi msambo wa mzimayi. Ndiye mbali imene ndimayidziwa ine ndiye kuti mzimayi akakhala kuti akusamba, ziwanda pafupi 15,000 zimathamangira kwa mzimayi, ndipo chibalaliko cha maganizo cha thupi mwake chimawonjezeka kuposa matenda ake, amayenda mukamudi ka mtundu wina chifukwa cha makosana 15,000 amene amabwera kulondola mwazi umene mzimayi amatulutsa. Nawo kumeneko ndikusiyeka ye pambali, nangasima audio amvera anthu ambiri nditi anati omwe ndiye ndizembeko pang'ono, koma ndimangofuna ndikupasani chithunzi chakuti kukumana kunali chidetso m'miyambo ya Chiyuda, koma imene inali miyambo ya Chiyuda, koma Baibulo sili kukutenga kukumana kwa mamuna ndi mkazi apa banja inside the marriage kuti ndi chidetso. Ayi, choncho mmene tinali ku chipembedzo cha Satana, nkhani imeneyi iwo amene akukumana pa nthawi yakuti sakusamba, mzimayi ali bwinobwino, nazo ziwanda sizimachitapo kanthu. Ngati ziwanda zingapite pa mkumano wapakati pa mkazi ndi mamuna, ziwanda mamiliyoni zimagawana ndi kuyenda m'dziko lapansi mosogozedwa ndi kalonga janaba kukayang'anira zisembwere. Mkumano omwe uja koma kuupangira kunja kwa banja ndi ziwanda zimabwera, ndi pamene pamabwerera kuti chigololo. Ngakhale Baibulo lakhala likunena mobwereza kuchokera ku Levitiko ni mabuku yena ambwembwembwe kuletsa mchitidwe ogonana kunja kwa banja, kunja kwa mdalitso wa Mulungu, kunja kwa vomerezo la banja. Kungoti nkagona ndi uyo lero, mawa nkagona ndi uyo, nkucha nkagona ndi uyo, mchigololo. Zimenezo zili kunja kwa ukwati, sizikukhuzidwa. Ndiganiza kuti chimenechi chinali ngati chimodzi mwa chinthu chimene mwina mkati mwa maganizo wanu ofunsa sindinayenera ine woyankha kuchiponya kunja muchidziwe mmene tinkachionera mkumano wa mkati mwa banja umakhala bwanji. Ngati mukukumana anthu mudakwatirana, ziwanda zilibe ntchito, sizibwerakonso, zimangopita chifukwa nchabwino chinthucho, Mulungu anachilola kuti chitero. Koma kuti chide ndi pamene pachatsopano zimakalowa m'maso mwanu nkukupangitsani kuti mukaone wina kuti akuoneka bwino kuposa wanu, chifukwa chimene akufuna yeye nchakuti akakuweruzireni kunja kwa lamulo, akuweruzireni kunja kwa malire. Kugonana kuja kukachitikira kunja kwa banja ndiye kuti mwalumpha malire, ndi amakati makakhala tchimo, ndi ziwanda zimabwera kuzayamba kuonesa machitachita ache pa mkumano wa kugonana umene ukuchitikira kunja kwa banja. Koma ngati mukukumana mkati mwa banja, as a nature mukuyipeza pa chapter number 19 verse number 15, it was a preparation time. Ndi pamene mukupanga preparation time mumayenera kuchita prepare spiritual and physical. Ndi kugonana inali physical, ndi simuyenera kukumana mupume
musagonane, mwayeresa physical, mwakwanisa physical kuipatula. Pamene mkumano omwe uja mukawupanga kunja kwa ukwati ndi chimo, koma mkumano omwewu mkati mwa banja ngati mene lili verse number 19 sakuletsa mkumanowo ayi, koma akufuna kuti mpingo udzipatule. It was a preparation time, ndi nthawi yokonzekera kukumana ndi Mulungu. Inu yonso muli ndi ufulu kumamba mwayima. Nchifukwa chake pamabwera mafunso ambiri amanena kuti kodi tikamalowa tsiku la Sabata zimene zitipange ngati ine ndimalimbikitsa kuti it's a preparation time. Chitira mtunira yinayi uchawala chisanu, koma dzuwa likamapita kolowa ine ndimalimbikitsa anzanga ku inbox akandifunsa ndimalimbikitsa kuti ziyime, chifukwa it's a preparation time to meet the Holy Sabbath. So pamene mukupita kukachita zinthu za Holy Sabbath mumafuna mukazipange ndi mtima wanu wonse ndi moyo wanu wonse. During preparation time yopita ku Sabbath mumafunika kuti physical and spiritual zichite prepare, kuti chichite bwa kuti mukachite meet the need ya Holy Father. So the holiness ya Mulungu imachitidwa so meet ndi the holiness ya munthu, mthupi ndi muuzimu. Choncho kupumula kusagonana ndakazano mukukonzekera Sabata it's a light thing. Nkuganiza kwanga chifukwa ndaonera vesi limeneli akumana ndi Mulungu pakangotha masiku 3 ndi akuwauza kuti achape zovala zawo komanso asagone pamodzi ndi akazi. Ndi nkhani yofanana nayo imene mwatchula kwa Davide. Chifukwa chani Davide akumuwuza kuti asilikali, the entire soldiers za Israeli, nkhondo zimene ankamenya zinkatchedwa kuti holy war. Kasi kumveka kaya pamene ndi nkhondo zakuti akukamenya nkhondo za Mulungu. Mchisilamu ndizije zimatchedwa kuti jihad, the holy war. Pamene akupita kukamenya nkhondo zakuti Mulungu watuma kuti apita akamenye nkhondo, pamayeneranso kuti papichitike the preparation. Iyi the process ya preparation imachitika physical komanso spiritual. Munthu wa standard 3 ntalekera pamenepo kuti kwina kwa nyamata amadigiri amalize bwino mpaka tsiku limenelo. Amen.